Amen. Barede mahita. Hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Huida Tuhani hudul di atas habangsa na tibo jala namar mulia, jala akarabu ni pahian na manggohi bagas joro, jongjong di atas suru-suruan serapim, jala masih jauhan manasida songonon. Nabadia do Jehovah Sebaot, gog hamuliaonna liat portibion. Haleluya. Martangiang mahita. Ale debata sitolusada, debata ama anak dohot todi parbadia, nama dok mauliate mahami tuho, ala ditopa dipalua jala di parbadia iho hami, hinorhon ni asi dohot holong ni roham nagodangi. Sairamoti mahami di bagasan parmaraan dohot pangujunan. Apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togu-togu hami dihasusuda ni bohal nami tu harajaonmu na di banua gijangi. Asa disi pujion nami ho, mar hite-hite do, roha dohot hata nai baru. Amen. Mare dehita.
martangihon mapatik ni dibata di mingguta sadarion. Imana dibuat sian Evangelium Lukas bidu 4 ayat 10 sia. Songonom ma didok. Disuruh doau mamaritahon tuaka na tarhurung asa malua. Tuaka na mapitung asa marnida. Paluahon aka na ginosa-gosa. Mamaritahon taon para sinirohaon ni Tuhani. Ima sahatra rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata laho mangulahon naho bartu patiki. Ale Tuhan debata say pargogoi mahami mangulahon naho bartu patikmi. Amin. Maredehita. Dan jumpa na sudangi di perjalanan di baleni sayulako Tatopoti ma dosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami. Ujou hami doguarmu nabadiai alana targogot hami marningot dosa nami. Sai marasini rohama homida hamion o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Jala manaik tuan wagijang doho mangodihok kami. Asi maroham dihami. Say patotong madihami roha hamuliateon tuho. O todi parbadia pangapul ni namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asini roha. Sayunang tulak hami. Say tangihon mahami, ho ale debata ama, anak dohot todi parbadia. Amen. Baga-baga hasesaan ni dosata. Adong do dihita situan ni malim na songoni, nahudul di siamun ni habangsa hatongamon di Banua Gijang. Di baheni tarbaheni bana do pangoluhon ro di ujung na aka nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangolu do ibana toktong asa ditangyakon nasida. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredehita. Tutu
Hatani debata nagabe turpuk epistel di minggu sadarion, imana tersurat di buku Rom, bidu 5 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 5. Buku Rom, bidu 5 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 5, tajahama marsikat soring. Asadung dipitori hita di dalan hapor seaon, mardalan mahita dohot debata marhite-hite Tuhatta Yesus Kristus. Alai lumobi siani dope, ai itahalas sodonang akka hapor suhon, ala taboto dihorhon hapor suhonido habengeton ni roha. Rap mahita di ayat 5. Alai dang namurak hita bahenon ni pakirimoni, ala nunga diusehon tubagasan rohatta, holong ni roha ni debata, marhite-hite todi parbadia, naung nilehon nai tuhita, ima sahatna. Martua doakan atu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Marede hita. Tahatidak koma hapor seautai, songon na hinatidakon ni dongata sa hapor seaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba,
Ido ama pargogo naso hatudosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni di batajaw, nasasaday, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya to di parbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tuban watoru dung ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lahohudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na so hatu dosani, disimai bana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na madok, mula mangolu do sogot daging ni halak na umate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabegema kor sian ina Kamis, laus diuduti ma sian ama huria.
Tatangihon ma tikting namasa dohot si pamasahota di huriata nasa mingguon. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita salhutna. Ta payuhut-hut ma tikting na maragam di minggu ta tanggal 15 Juni 2025. Naparjulo goarni minggutta sadarion ima minggu Trinitatis labatanna hasitulu sadaun ni debata topik minggu maniktikon tahun parasi ni rohaun sian Jahoba. Napaduahon kelompok kortu minggu tanggal 22 Juni 2025. Japitu 30 ina Esther ama Jericho en harmonik. Pukul 10 ina Hanna ina Deborah ama Shalom. Di pukul 10 pitu ina Kamis ama Huria dohot remaja. Napatuluhon ibadah minggu di tanggal 22 Juni 2025 nanaeng ro hita memakai bahasa Batak. Napaupaton di minggu ta sadarion
patupota do papungu amplop diakoni sosial huria tapatu pamai di pilihan napa 2 hon napa 5 hon pasahat ulos turuas nama rumur 70 tahun. Di hari Minggu tasadarion di kebaktian pukul 10 uip dung sipul majahatik ting patu paun ni huriatta do pasahat ulos turuas ni huriatta ima Amang Anwar Effendi Pane umur 76 tahun tubuh tanggal 10 Juni 1940 sia satu tanggal 10 Juni 2025 sian sektor Sion. Di hari Minggu tanggal 22 Juni 2025 nanaeng roon patu paun ni huriatta do pasahat ulos turuas ni huria naparjolo emnet teligulu batobing umur 73 tahun tubuh 20 Juni 1952 napa 2 hon rotua si morangkir umur 70 tahun tubuh 21 Juni 1946 napa onopon pertangyangan sektor di hari Selasa tanggal 10 Juni 2025 di sektor Korintus di sektor Judea keluarga A Tabunan Boru Sihotang keluarga di Kanaan keluarga R Situmorang Boru Siahan sekalian Mangapuli. Di sektor Efesus keluarga Esianipar Boru Marpaung. Di sektor Galatia keluarga Insinyur E Lubatoruan Boru Lubagaul. Philadelphia keluarga A Siregar Boru Pakpahan. Di hari Rabu tanggal 10 Juni 2025 di sektor Sion keluarga J Pajaitan Boru Tabunan. Di sektor Betania keluarga Hasiat Turi Boru Siregar. Di sektor Roma keluarga P Manulang Boru Sinaga almarhum. Di sektor Nasaret keluarga N Siagian Boru Sihaan. Di sektor Kolose keluarga R Sormin Boru Tapubulon. Di sektor Bethlehem keluarga J Nenggolan Boru Simajutak. Di hari Sabtu tanggal 21 Juni 2025 di sektor Pilippi keluarga E Mangucong Boru Simajutak. Alamat Bui Mata Jaha di Wartana Adong di Hita. Napa pituhon ruas napidda. Di minggu tasadarion nung napidda sian huriatta ima keluarga Erik Ekstrada Ginting Boru Sianipar dohot 2 ianakon nasida pidda tu HKBP Lawe Ponggas distrik 12 Tanah Alas Kota Cane Aceh Tenggara. Napa 2 hon keluarga Parhata Sinurat Boru Lubagaul dohot 2 ianakon nasida pidda tu HKBP Harpes City Resort Citraya Indah Jonggol. Napa waluhon di hari Kamis tanggal 10 Juni 2025 pukul 7 uip manak pukul 10 uip di Patupa rapat panitia pembangunan di Huriatta ima manaringoti taringot tu materi naparjolo progres kerja tahap naparjolo napa 2 hon tindak lanjutan tahap napa 2 hon napa 3 hon keuangan pembangunan marhite-hite tiktingon pinangido matusude panitia pembangunan asaro maddohotisa. Napa siahon di hari Minggu tanggal 22 Juni 2025 nanaeng roon patupotta do papungo amplop resot pasapuluhon tikting marbagas tikting parjolo naeng majalo pasu-pasu pardonga sarepeon mah Richard Hasibuan sarjana olahraga anak ni halak amatta
Situa Nelson Hasibuan Tubuni Hala Inatta Mentiar Boru Manalu. Alamat Simanosor Tonga, Kecamatan Saipar, Dolok Hole, Kabupaten Tapanuli Selatan, Provinsi Sumatera Utara. Huria Gereja Kristen Protestan Akola, Simanosor Tonga, Resort Simanosor, Dohot Orwana, Ade Anapadus Nopianti Manulang Sarjana Olahraga, Boruni Halak Amatta, Situa Obesli Simanulang, Tubuni Halak Inatta, Lamria Boru Napitupulu. Alamat Komplek RRI, Jalan Pemancar Raya, RT Tulu, RW Sada nomor 20 Sia. Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, Sian Sektor Betania. Terpasu-pasu di hari Rabu tanggal 25 Juni 2025 di Gereja Kristen Protestan Akola, Simanosor Tonga, Resort Simanosor. Pasapul sadahon jadwal parguru malua Egra Teia di hari Minggu sadarion di patupa parguru malua do ujian lisan nani dohotan ni natoras mulai pukul 10 tolu. Pasapul duahon ralat pilihan bulanan dan diakoni sosial warta tanggal 2 Juni 2025 tersurat keluarga A Simanulang Boru Sinaga almarhum satik kosna keluarga P Manulang Boru Sinaga almarhum Sian Sektor Roma. Pasapul toluhon torop niruas nama dohoti parmingguon di tanggal 2 Juni 2025 Pentakosta Navarjolo 230 sada halak. Di tanggal sia Juni 2025 Pentakosta Napaduahon 110 halak. Ruas nama ulang tahun kelahiran 22 halak, ulang tahun pernikahan 10 opat kepala keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis Pasahaton, selamat ulang tahun kelahiran, dohot pernikahan periode tanggal 10 satu tanggal 22 Juni 2025 hata di debata nafasi kopolas ni rohamuna tersurat di Jesaya 26 ayat sada sahat rodi hatu tuamu saya toktong do au jala rodi ni ubanon saya au do mangusung hamu au do mabaisa na saya laon au do nama ngupat au do nama ngabing jala au paluhon nuaing. Pilihan iuran diakoni sosial ni huriatta torok nafas haton pilihan iuran diakoni sosial huriatta di bagasan mingguon godang na 12 kepala keluarga jumlah 2.150.000 rupiah. Pilihan bulanan dohot tahunan torok nafas haton pilihan bulanan dohot tahunan di bagasan mingguon 10 sada kepala keluarga godangna 2.700.000. Maulia tema di pasahat huriatta tu sudah ruas naung pasahaton pilihan bulanan dot iuran diakoni sosial 1 bulan Juni 2025 tu akan aso pasahaton dope taingok ma amanginang makarikoton pasahaton ganuk bulat tu huria marhite-hite parhalado sektor tabe keuangan huria 10 sada juta 750 sada ribu 230 sada rupiah. Pembangunan 3 juta 527 ribu 220 rupiah. Sentralisasi pusat 10 juta 357 ribu 50 rupiah. Jumlah 25 juta 626 ribu 700 rupiah. Mulutung adong pilihan nasotar surat manang salah redaksi aka piliani asabui ma dihubungi tu parhalado radido hami padinggat tosa songoni matikting na masa dohot sifa masa di tonga-tonga ni uriatta sai di pasu-pasu tu hatta ma piliani bain sangap tu guarna amin. Sahab mahita tu napasahatun ulos tu amang
asaroma nasida tujulo. Jadi di Amang Pane, puji Tuhan di bagasan Minggu Sadarion. Parjolo sahali huriaon madok, selamat ulang tahun Madiamang. Di umur na sahatu 76 tahun di tahunon. Alani ido di bagasan lasni rohani huria. Naing pasahaton ulus tu amang di partikianon. Tangiang dohot pangidua do tutuhani. Asa anggiat ditikina haduan. Tuhani musim mangulus sono, ulus hamonangani tu amang. Songon hatana di pangukapod tulu ayat 5. Songonima ulus sonoton abit nasaksaki tu namonangi. Nasotu pabe sesauku goarna sian buku hanguluani. Hati dakonoku ma goarna di jolo ni damang nang suru-suruan. Atong saya songonima jalon nyamang sehat-sehat amang jala sigajang umur laos songonima nang aka poparan ni amang. Nuaing pasahat kami mauluson asa songon ni dok ni aka uputan na jolo madohonon nami. Ador haduka ma tugu-tugu ni lobu, ador hatiti tugu-tugu ni horbo. Penggeng saur matua madamang manugu-nugu pahopu saya sahak ma tumarnini marnono. Emesita batua parlinggo manisi borok debatado sileho tua luhut nama hita di parorot. Asa sahat sahani solu sahak matubotean. Liling masude hitaon mangolu saya sahat ma tupang gabean. Tabigema Korsian NHKBP.
Maredehita laus tapapunguma peliata pelian sadaa dohot sadabi. Taulakon sian ayat sada. Dame ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna.
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hina holongan sinodangan ni topik minggu manitikon tahun para sini rohaon sian Jehovah. Hujahahom ma di tongah-tongah sian buku Jesaya bidono puluh sada ayat sada sahatro di ayat sia. Songonoma hatana disi. Songgop do tuau todini Tuhan Jehovah. Ala naong miniahan ni Jehovah au mamaritahon barita nauli tu halak nadangol. Marsuruau pauli-uli halak parroha nabojok. Manitikon haluaon tu halak natarhurung. Doho tu halak natarrate buhani hurungan. Manitikon taon para sini rohaon sian Jehovah. Dohot ari partubolan ni debatata mangapuli saluhut halak namarsak roha. Laho pahisahon rohani halak namarsak di Sion. Mangalehon tu nasida tupal sikat ni sirabun. Miak las ni roha sikat ni arsak ni roha. Ulus namarhadohoan sikat ni toddi natahuton. Gabetar goar nasida hariara hati goran. Suas-suanan bahen puji-pujian di Jehovah. Jadi nasida mapaulihon akan naung leleng tarulang, akan naung tartaban di narobi, nasida muse pajongjokon doho pai baruhon hutana tartaban, akan naung tarulang marsudut-sudut. Jadi halak ruar jongjong marmahan durbiamuna, jala aka anak ni halak sileban, pangulamuna doho tukang porlak anggur muna. Ala yang gohamu targoar akka malim ni Jehovah. Parhalado ni debatata dohonon na tuhamu. Sinamot ni akka bangso parbegu panganom muna. Jala hasangapon nasida do soluhon muna. Sikat ni haurahom muna na saylaon. Jaloom muna silopit. Jala ali ni haeleson marolopolop nasida di partalian nasida. Di baheni silopi do teanon nasida di tano nasidai. Ikon marulilas ni roha saliling-liling na di nasida. Ay ahudo Jehovah naholong roha di hati goran. Alay na magigi mida tabat-taban pangarupaon. Say lehonokku do upanasida di bagasan hasitongan. Jala pahotokku tu nasida padan saliling-leleng na. Jala tarbarita di akabangso parbegu pinopar nasidai. Jala anak nasida di tonga-tongan ni akabangso. Sude halak namarnida nasida. Tadaon nama nasida do pinopar ni napi nasupasu ni Jehovah. Ido yanggo sahatna. Trinitatis. Didok hasitolu sadaon ni Tuhan debata. Marhite trinitatis gabe sada ajaran pokok do di hak Kristenon na pataridahon kehadiran ni debata dalam tiga pribadi manang di hasitolu sadaon nai ima debata ama anak dohotod di perbadia laho mangulahon misi haluaon mengerjakan misi keselamatan baik sebagai ama ima nagabe pencipta langit dan bumi dohot sude isina dohot na memelihara portibion dohot sebagai anak ima na manobus hita sian perhatobanan alani dosa sian uhuman hamatean si saliling nilelengna nang songonido marhite tod di porbadia ima nagabe madongani hita sebagai pendamping ido ubain na minggu trinitatis say dipasahat doi jolosai jo minggu Pentakosta manang minggu hasasaur ni todi porbadia ala dinatolui manakaningan tarida kepribadian ni Tuhan debata jala sude ulaon ni baik ulaon ni debata sebagai pencipta maupun sebagai penebus di dalam Yesus Kristus maupun sebagai pendamping di dalam Roh Kudus misinya sama yaitu keselamatan bagi bumi ini keselamatan bagi dunia ini. Akamang inang sia sudi ajaran ni hak Kristenon memang trinitatisson agak maul do atusan. Jala memang dang tarpatorang secara detail alani hahomion ni debata taringo tu hadirion ni ibana. Nah hadir di tonga-tonga ni hita. Alai paling tidak boto otama
marhite ajaran trinitatis memang ibana do debata na transenden alai laos ibana do debata na imanen na dong di tonga-tongatan waeng marhite todina ima toddi perbadi godang do cara di ka namalo aka teolog laho manggo barhon manang patorakon taringo tu hasitulu sadaono alai ipe sahalinai dang sempurnai lau patorakon hasitulu sadaon ni debata akan terus banyak pertanyaan. Kalau dia Allah, lalu siapa anak, lalu siapa Roh Kudus? Akan senantiasa ada. Ale paling tidak hubuat sada penilaian manang panorangion taringo tu hasitulu sadaonon na di gobarhon songon matahari. Matahari itu amanginang kalau kita lihat ke atas dia akan kita lihat ada berbentuk bulatan berwarna kuning. Itu kita sebut matahari. Lalu kalau matahari datang menghasilkan cahaya sehingga ada terang, itu akan kita sebut ini matahari. Mataharinya terik. Lalu ketika matahari datang, lalu kita ada di luar, kemudian kulit kita ini akan merasakan kehangatan dari sinar matahari itu. Itu juga kita sebut panas terik matahari. Tolu nuaingi adong na bulat, adong cahaya, adong tong rasa na hangat di pamatang taon. Natului tardok matahari do. Sada do imana, dang nagabe muba ibana, dung gabe cahaya, dang nagabe muba wujudna gabe sinar ibana di tonga-tonga ni pamatang taon. Hira songoni maboy boto ota manang idota bahwa trinitas hasitolu sadaon ni debata. Tolu ibana mangula di bagasan sada ibana mangula di bagasan tolu pribadi laho patupahon misi haluaon sinakaringani atau misi keselamatan. Akamanginang di minggu trinitatis di tahunon di pasahan laking topik minggu manitikon para sini rohaon sian Jehovah. Molo tabereng di padan Narobi dos doon tu tahun Yobel di tolu musai di imamat 25. Molo tahun Yobel ima tahun ke-50 digawari doi sebagai tahun haluaon. Alaniaha ala disi nasatano natargade iko paulahon tu napunasa. Akahalak nagabe hatoban iko bebas sonon iba nagabe halak merdeka. Akahalak namarutang iko bebas sonoton utang ni iban. 5 tahun para sini rohaon manang tahun Yobel. Tahun parolopolopon. Aleunang ngetong kamu adiga dosi tahun 50 nah selalu nasutang tutu sude. Adong do utang munaeng. Nah, mula nung utang nakan alan ito pa 50 ini na sude utang ikol lunas sonoton. Mula dong na targadi ko paulahon itu na punasa. Mula dong na status na gabe hatoban atau budak harus dimerdekakan. Suasana doon jala keadaan ditiki debatasan diri na manguluhon ngulu ni jolmai. Disima ro tahun para sini rohaon manang tahun Yobel na ginoaran anak kaningan di padan Narobi. Jadi kelepasan dari segala hal yang mengikat kehidupan ini, dari segala hal yang membebani kehidupan ini. Aka amanginang jauh-jauh makanitikon tahun para sini rohaon nasian Jehobaon di pasahat tuhalak Israel dung ruar nasida sian habuangan Babel. Jadi ditiki sahat nasida tu Yerusalem mula tu tanah sudah keadaan memang hancur dope. Tano ni nasida tarulang dope. Sudah bangunan robo dope. Rata dohok tano. Tembok ni nasida pe rata dope dohok tano. Alai dung mula nasida anongan sian parhatobanan manang sian habuangan Babilonia imana 70 tahun ni dibereng nasida makiadani de basian nasida dong do nama dele. De basian nasida rong nanagabe agta bodo HP di Babel HP sonnay ko mamukasian awal musenin na nasida di tonga-tongan ni situasi si songonima roha tani debata marhite panurirang Jesaya nama dok jono nama tiki hatuaon ni bangso ni debata jono nama tiki hatuaon imana kaning taon para sini rohaoni alani ido ikon di bagasan parsihohoton nasida di hata ni debata naong pinasahat tu nasida jala dipatik naong pinasahat ni debata tu nasida keadaan satiki akan namorai memang itorboy do ibangun jabuna alai hola jabuna bagas joroy pasobuhalahi do songoni akan napogosi
jangan kalau mabangun jabuna, mabangun bagas coro, mabangun jabuna pe sorong nasida. Di situasi ima muncul kesenjangan sosial dohot di tengah-tengah di masyarakat nama bahen gudang sian nasida madok atau magom mahita gabe hatoban di habuangan Babel daripada mula kita tu Yerusalem HP gabe susah dohita di sana. Alani ido gabe apul-apul maha tahun berhite panurirang Jesaya. Nah yang dohonon ni ibana doho kalimat singkat badai pasti berlalu. Maka tetaplah bertahan di sini. Statusmu sudah diubah menjadi seorang merdeka, bukan lagi menjadi budak di tanah Babilonia. Marsudut-sudut tarulang hutamu naon, alai nuaing di tau para sini rohaonon, didok paulion ni debata mai saluhna. Aka amang doh tamu inang naung sinuri rakon ni si Jesayaon nunga digonopion di Tuhan Yesus Kristus. Jadi Yesus Kristus telah menggenapi apa yang telah dinubuatkan ini. Ketika Yesus sendiri yang berkata, dialah orang yang telah dipenuhi oleh roh itu. Roh Tuhan ada pada aku nina Tuhan Yesus di Lukas 24. Jaladung saya nonido ibana, paluahon akan namar sahid, akan namar rutang, nasomar dihadiah, akan atar hurung. Didok ibana ma pada hari ini genaplah nas ini. Nah yang dohonon di Tuhan Yesus diau nunga digonopi be ahanaung sinuri rakon ni si Jesaya naroma ibana Mesias laho manitikon tahun para sini rohaon dada hola manitikon ale mabuan tahun para sini rohaoni di bagasan diri ni ibana sadir. Jadi ketika Yesus berkata roh Tuhan ada padaku, itulah yang menggerakkan dia, itulah yang mendorong dia untuk menyatakan janji keselamatan atau misi Allah itu. Siani maka manginang laho manitikon tau para sini rohaonon adong matulupoin na ngodol honoton na parjolo debatado na paluahon na paduaho debatado na paulihon jalan na patoluhon debatado na paibaruhon mataon para sini rohaon si titik konot tamu se tu portibion debata na paluahon debata na paulihon debatado na paibaruhon na parjolo debatado na paluahon. Memang ikut tegas do honota. Tung sotarbahen ni agia ahado di tanoon lahu paluaho kita. Ia soholan debatai sadir. Ido ubaina tatadda do bahwa haluaon ni halak Kristen dang malua ibana ala ni namang ulaho patik. Alai ala ni haporsiaon na do di Tuhan Yesus Kristus. Odo nani odolhon ni apostol Paulus di Rom sinakaning di epistel tai. Laos odo musay nagabi inti ajaran ni reformator gereja Dr. Martin Luther. Nama dok haluau ni tuhita sola gratia do. Hanya karena anugerah semata. Jala dang alani na taulay, dang alani ulini na parangetai, dang alani na mangulaho patihi. Ia soholan alani debata sadiri di bagasan Yesus Kristus. Jadi naing do otak kas dihita asa unang adong madabu tu aka kesalahan pemahaman madok toy maniula manadenggan hitung-hitung lagi ngumpulkan pahala ke sorga di hak Kristenon dang songoni pangatusyota taringo tu haluan boleh melakukan hal yang baik boleh mengerjakan pekerjaan belas kasihan boleh dan wajib karena itu adalah tanda kita telah diselamatkan oleh Tuhan tetapi jangan dibalik jangan melakukan kebaikan atau melakukan belas kasihan supaya engkau selamat. Sebab sesungguhnya kita selamat hanya oleh karena percaya kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Itulah yang disebut dengan sola fide, hanya dengan iman kepada Tuhan Yesus Kristus. Alani ido molo debatado na paluahon ulang betalulu itu akana asing na tau paluaho kita sian akaparsorion, sian parsahiton, sian parukilon. Tu debata mahita maporus. Jala om matahati dako to halana asing. Unang tabain ganggu tong haporsiaw ni na asing. Mandok bahwa adong do di luar ni debata na boy paluahon iban. Alay baliksa ikon odol honota do. Holan debatado na tuk paluaho kita sian saluhu na akaparmaran parsahiton do akaparukilon terutama sian uhuman alani dosata. Na paduahon debatado na pauliulihon. Jadi molo didok debata na paulihon digobarho di si sudenai dirancang debata tu bangso Israel lau majadihon nasida dibaken naking istilah gabe hariara
hariara hatigoran. Hariara hatigoranon atau pohon terbantin. Jadi pohon terbantinon ada jenis pohon yang memiliki ketahanan yang kuat, kokoh, akarnya juga sangat mendarat masuk ke dalam tanah dengan kuat sehingga dalam segala musim dia bisa bertahan. Pohon terbantin atau hariara hatigoran ninna di bibiltai. Prosesnya leleng do. Asa gabi sada hariara na boy parlinggoman niaka nama molus molo mardalan misalnya di padang gurun boy do gabi panisiwan ni nasida sementara jala arong dotong parbuy ni ibana na boy dinikmati ya kahala na male di dalam jala laos boy do ala ni rindang ni pohon hariaraon terbantinon gabi inganan bernaung ni gabi sangkar burung songonima posisi ni ibana boy melindungi manang mengayom ya kahalak na berlindung di toru ni ibana manang di sekitaran ni ibana alai menuju gabi sada hariara na bulun si songonon godang manang leleng do si buluson ni ibana godang do nekkon buluson na jala leleng do iko paimao nasa boy dapot manang jupang hariara si songoni kuat kokoh tahan dalam segala musim tetapi prosesnya lama ido ubain na molo tapaubu tu epistel na kaningatay laos songoni do nang ditonga-tonga ning ulu taon bahwa sudi proses ning uluon boy do maol borat tabolus alay na ing mabaik kita asa boy gabe panisiwan menjadi kuat kokoh dapat diandalkan molo na kaning di episteli takas do di hati dakon bahwa ternyata dia akan aporsiai haporsuhoni gabe makorhon benget ni roha doi diban asa molo roha porsuhoni unang pitor abolokon ala ido nama bain hita gabe marhabengeton jala di horhon habengeton ido hatauon molo benget hita mangulahon ulaw tay tungpe porsuk disido hita boy jupang hatauon jala ido nakaningan di horhon hatauon ido pakirimoni nasu jadi murah jadi orang-orang yang mau disebut orang-orang yang berpengharapan, dia harus sabar dalam kesesakan, harus tetap tekun dalam penderitaan, dia harus senantiasa sabar melalui proses kehidupan. Songon hariara hatigoranon. Tujuan ni debata laho manopa bangsoi gabe sada na ginoaran hatigoran hariara hatigoran nabui gabe panision. Dakola di ibana alay doho do tupino parnasugut. Jala di dok halak ruar gabe parmahan ni durbiana. Berarti mereka memiliki kuasa atas orang-orang lain di luar mereka. Itu adalah karena mau diproses oleh Tuhan lewat segala hal yang harus dilaluinya. Di sima taboto jala tahati dakon debatado na paulihon. Molo sonari terlihat hancur semuanya rata dengan tanah. Ingatlah Tuhan yang akan memulihkan. Ibana do na paulihon. Di baheni ko totong tahaposi na tu do gogona do huasona lao padenggato parngoluota na taalamin wain na patuluho no mana parpudi tatitik ko matao para sinirohaon debatado na paibaruhon dia akan mengubah segala keadaan hal-hal yang memalukan akan diubah menjadi hal-hal yang membuat kita terhormat di dok ibana mulesian ayat tolu lehonon nama tupal sika ni sirabun miaklas ni roha sika ni arsak ulus na marhadohoan sika ni todina tahuton jala dohonon na muse paulion na maaka naung leleng tarulang aka naung tartaban jadi hai baroni dipatu pada bata di tonga-tonga ni ngulu na saya totong mangului ibana jala marhabiaran mida iban debata na paluahon debata na paulihon debata na paibaruhonon ima si titik konot ta aka amang dohot tamu inang tupor tibion di hasitolu sadaon ni ibanai molo tapatadahon debata sebagai pencipta dohonot tama ibana do napaluahon ibana napaulihon ibana napaibaruhon molo tapatadahon Yesus Kristus sebagai penebus ibana do napaluahon ibana napaulihon laos ibana napaibaruhon molo tapatadahon ibana sebagai tod di perbadia pendamping ibana do napangoluhon paluahon ibana napaulihon laos ibana napaibaruhon omma tanggung jawab nihita akan percaya tanggung jawab orang percaya adalah harus menjadi suara kenabian bagi yang tertindas
Suara kenabian apa? Sinakaningani tahun para sini rohani asa anggia bui totong marsi hoho nasida di ketertindasan nai jala adong di bana pakirimon na boi ruar manang malua doi banasiani. Kita juga punya tanggung jawab untuk menguatkan umat yang menderita. Idoban na diodolhon apostol Paulus say masyapulam maham di sudi perdalanan ning ulumuna. Ala memang tanggung jawab tadi sebagai pengikut Kristus nama kaporsyai debata na paluahon pauliho dopai baruhon nakaningani naing dohita masyapulan harus menguatkan mereka yang sedang menderita. Jalan aparpudi beritakan tahun rahmat Tuhan. Keadaan ini tidak akan menetap terus seperti ini. Tahun rahmat Tuhan ada, sudah terjadi dan akan terus terjadi dan akan dinyatakannya bagi setiap orang. Maka tetaplah bertahan setia kepada Tuhan yang akan menyelamatkan, akan memperbaharui dan akan memulihkan. Amin. Martang yang maita. Mau lihat tema di pasahat rohana mito dopa muali Tuhan. Tutu hodo debata sitolusada. Natotong satia hadir di tonga-tongan di parnguluan nami. Laho patupahon misi haluaon di tonga-tongan di portibion. Hodo debata ama naong manopa saluhutna. Jala hodo namar muduhon ni Tuhan para dehon akan narikot di hami. Hodo debata nagabe si palua di hami. Namate di hau pinar silang. Nama baik kami malua sian hamatean si saliling nililingna ima uhuman ala ni dosa. Jala holo debata natotong madongani hami. Mendampingi parnguluan nami marhiti todim tod di porbadia. Ido na mengajari hami manada lomoni roham. Ido na margogoy ho kami mamulus parnguluan nami. Atong Tuhan nami tutuma nunga di barita hokko tutu tahun para sini rohani di bagasan Kristus. Nunga di gonopi hoi jala nunga sahat itu hami. Om mamuseali Tuhan barita honon nami. Titik konon nami o tuliat portibion. Alani ipake mahami sudia kana porsiaon. Menitikon tahun para sini rohaon. Asalam tutorop na kahalak nata rapul margogo jala totong di pai baru di perdalanan ningoluna tungpei konadopan na kahamaolon hasusaan dohot ragamnya kapanosak ni parngoluon ni nasida atau ngasi maroham Tuhan marhite pangurupion ni todim tod di porbadia asa anggiat boy tulus ulahonon nami hobarma tuhatam Tuhan mauliate do di padonganim di ngulunya kaamanami na nami sudi ruas ni huriam lumobina tarbahen rotu per mingguon di minggu sadarion say sarihon manguluni nasida gohi malas ni rohana pasikop akan nariko di parngulunya kamanami na nami sudi ruasmon patanggal ka parsahiton padawa ka parmaraan say pajonok Tuhan akasilas ni roha pajonok manang rezeki marhita kana niulan ni tanganna patuk akan nariko di ganup rumah tangga asa anggia sikop las ni rohana madala ningoluna lehon ketabahan dohot kesabaran juparwa ka paru kilon dohot aka hamaolon di tonga-tonga parngoluon ni nasida paso-paso aka ama dohot ina natoras totong nasida ali Tuhan marsahala laho mangajar-ajari aka naung pinalumehommu paso-paso aka dak danak sioloi ajar sioloi poda may dinatua-tuana totong marhabiaran midaho nasida jala maka tidak konhodo Tuhanna si palua nasida paso-paso manang aka ruas ni huriam dia karagam las ni rohana jinalo ni nasida di bagasan saminggon aka natongon martaba umur ni nasida doho dia na dapotan pangabahan natama nang rezeki saya jari manasida tutong ali Tuhan pasahaton las ni rohana tuho dohot hamalotion ni rohana sida marado poko akan di bagasan hagaleon hasusaan dohot arsak pargogoy maka ruasmi jala urupi nasida mabuat aka solusi dia ka persoalan ningoluna pos marohanami alih Tuhan di bagasan samingguon say jagaammu say donganammu say totong maparwisuhamu aka ruas ni huriam laho mangyahi parnguluon ni nasida Tuhan debata hurajumi hami do pardosa godang hamion jumulo urasi mahami siya nakadosa pangalosyon nami asalam talub hami gabi haboran ni pasupasum holan marhite guar ni anakmu Yesus Kristus tangihon ma tangiang namion amin. Mari demahita laos ti somma tapasahat pelian na paduahon dohot amplop diakoni sosial.
martangya koma peliata martangyang mahita. Ale de bata ama nami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mito hami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tongan ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehom mito hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale debata nami debata ama anak doho tod di parbadia, nabadia doho, jalagok hamuliom muliat portibion, pinuji jala pinasanga mahoro di saliling nililingna, alani asi ni roham naung sahat tuhami dohot tusude huriam, namarlas ni roha dohami nuaing, ala naung dipapatar jala dipatadahok ko tuhami hadiriommu, holong ni roham, asi ni roham, labas ni roham, hasesaan ni dosa, hanguluan sogot, arta silehonom musogot, rodi uhum sidabom musogot. Naso habilang ado sudenai, ay nasodung niatusan ni jolma, di patorang hodo tuhami. Nasodung ni ida ni jolma, di patarida hokkodo tuhami. Nasodung hinasiholan ni portibion, di buah kodo dihami. Naso tarlehon portibion, di lehokkodo tuhami. Alani ihu pasahat hami matuho daging nami, toddi nami, rohanami, rodi saluhu nadihami, asa patawom muhami tuharajaommu nadi banua gijang, hodo manopahami, ubahen tubuh hami tuhasyanganon, say topa jala pai baru mahami, asa tubuh hami padua halihon, jala gabe partohap di hasyangan narosogot di labungmi, na udug jala serep do rohanami rotuho, mangalehor rohanami, say bahem may inganammu, say homa mangula jala margogo di bagasan hami, say paujung ulaon naong pinuk kami di hami, naong sinahapommu goarmu tu hami, naong tardidi hami tu bagasan goarmu nabadiyay, asa hami diho jala ho di hami, saylam tanggali rohana buruk sian hami, jala solukkon rohanay baru tu hami, asa badia parangenami, paboa naong mauliate rohanami tuho, say pargogoy mahami, asa ho parangihok kami sudena ni dokmu tuhami, paboa naong tutuhami akka anakmu, jala panean di hanguluan sogot, say payan barita nauli di hami, asa adong pargogo nami, saliling hubulus hami hasyanganon, say patugu haporsyaon nami, marhite toddi parbadia, sahat rodi hamatean, asa sahat hami tuho, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, amen ale amanami nadi banua gijang, say pinarbadia maguharmu, say Roma harajaonmu, say saut maloma ni roham, di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Sa
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Madihita Salahutna.